Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, a lu ai, chyoi pra ban sa ai laban ma nhtoi rai u ga, ngu nna, ma ni hpe tsawra la nna, shaga la nna, shaman ya nga ai, anhte hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, kalang mi bai shakram yu nngai re ai. Dai ni na mungga ga baw hpe, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta ahkyak ai ma ngu nna ga baw jaw da mayu nngai re ai. Dai ni anhte KBC a na masing hku nna anhte du na ra ai 2027 ning du hkra, 2027 ning gaw anhte Wunpawng sha ni hpang de e sasana shang ai, shaning 150 ning wa hpring ai ahkying aten du na re ai. Dai ahkying aten ladaw du hkra anhte myit yaw shanawng sa let, dai ni na anhte byin nga ai masa lam ni hta mahta nna, anhte nlang hte gaw, sumgawm sa lam hpe gaw gap ai ahkying aten hta e, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, grai na lakung lakap hku na shang lawm nga ga ai ni re ngu ai hpe anhte dum ra na matu, ndai ga baw hte rai na KBC gaw anhte hpe woi nga aten re ai. Dai hta grau nna, dai ni gaw anhte ma nhtoi masat laban hku na anhte nawku nga aten hta e, amyu hte mungdan a hpe gaw gap ai lam hta e, anhte masha kaba ni sha ahkyak ai i, n rai nga ai. Dai ni anhte a man hta e ginsup nga ai. Dai ni anhte a man hta e sharin na lam amyu myu hpe galaw nga ai. Anhte a man hta e yet e na rawt jat galu kaba wa magang ai kashu kasha ni a na prat grai na ahkyak ai ngu ai lam hpe dai ni mahta na me e, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen da nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, mungdan langai a na manu dan dik ai, manu dan ai lam gaw, nhprang sut rai ni n re ai ta? Anhte a man e ginsup nga ai, anhte kashu kasha ni she re nga na, hpaji ninghkring kaba ni gaw dai hpe law law lam tsun nga re ai. Hpa majaw dai hku na lu tsun ai re ta? Nhprang sut rai gade mi hpring tsup ai rai timung, dai nhprang sut rai hpring tsup ai lamu ga hta e nga taw nga ai ni, manu n dan yang, n kaja yang, dai manu dan ai ngu na shinggyim masha ni mahkawn ai nhprang ni gaw, dai shinggyim hpawng a matu gung tai wa chye ai re ai, ngu hpe anhte dum ra re ai. Dai ni anhte a na makau grup yin htingbu htingpyen mungdan ni hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, manu maka rai nna, manu dan ai nhprang hta e, n hkum shatai nna i dung taw nga ai amyu ni grai law nga ai. Rai timung, masha na akyang lai let, masha na prat hkrun lam hpe gaw gap ai lam hta e, manu magu re lam ni law law a majaw, manu dan ai nhprang gade pru timung, masha nga pyaw hpa n nang ai shinggyim masha hpawng tai mat wa lam hpe law law anhte mu ga ai re ai. Ga shadawn hku na tsun ga nga yang, ya dai ni Afrika mungdan nkau mi hta i, manu maka rai na dai ni mungkan hta e manu shadan dik ai, diamond i manu maka pru ai mungdan ni nga ai. Rai timung, ningbaw ningla kaw na hkawt nga pra nga ni a na akyang lai let, n manu ai a marang e, shada, sat hkat, nat hkat, kashun kashet rai nna, manu maka rai nna, n tsawm n htap ai shinggyim hpawng ni a law law lam hpe, anhte mu nga, na nga, chye nga ga ai re ai. Dai ni anhte Myen mungdan a na mabyin masa lam hpe, kaga tsat tsat de n yu sha anhte yu dat yu ga. Anhte Myen mungdan gaw n nga ai nhprang ngu ai gaw, tsun na matu grai yak ai re. Nhprang shagu nga ai. Rai timung, anhte dai nhprang lam ni hpe e, hpareng hparan ai lam hta e ning ra ai, namnak lawhpa lam ni, n hkru n shawp ai lam ni, anhte woi awn ai ni a na myit masin hta, anhte nga lawm nga nang nga ai mung masha ni a na akyang lai lai ni hta du pru wa ahkying aten hta e, gara hku byin nga ngu hpe gaw, anhte je la n lu sai mayam re ai shinggyim hpawng langai mi hku na, anhte yawn hpa hku na, anhte mu nga ga ai re ai. Nhprang sut rai gade wa mi nau n manu ai rai timung, masha sut ngu ai, English hku tsun ga ma, human resources. Ndai gren ai ngang ai mungdan ni hpe anhte yu wa ahkying aten hta, mungkan mungdan hta grai nga ai re. Nkau kau mungdan ni hta e, hpa nhprang n nga, ga shawng ni hte hpa na tsun ga, Singapore mungdan, anhte yawng chye ga e, anhte mani mana sha lai wa, Malaysia mungdan hte htingbu taw tak sha rai nna, hka pa na Malaysia kaw na lyen la mungdan rai nna, rai timung, ningbaw ningla langai a na myit sawn ai lam hta e kaja nna, nga lawm nga nang ai mungdan hta e, kangka myit hte sadi sahka ai ngu ai lam hte, prat hkrun lam hpe woi awn gaw gap ai ahkying aten hta e, shaning 70 daram re ahkying aten hta mungkan hta nambat langai mungdan ngu ai madang de e, sharawn ahkaw lam hpe, anhte myi jaw ai na, sakse ngu na dai ni jang mung anhte mu nga ga ai re ai. Hpawt ni hpra ni gumhpraw loi li lu lawm wa jang, anhte san chye mayu dik ai mungdan, Switzerland mungdan. Shi hta gaw nhprang ngu na grai pru ai hpa gade rau n nga. Rai timung, Karai Kasang e hpan majang tawn da ai bum shagawng hkraw nhkap hka shi hka wang ni hpe atsawm sha na maka nna, nga pra nga ai mung chying sha ni a na prat hkrun lam hta mung du nga manam ni hpe kaw lakai rai nna, gara hku bawk hkalum la nna, hospitality ngu ai i, ngu mayu gaw, bawk hkalum la mayu ai, daw jau mayu ai myit jasat hte bawk la ai hta e, dai ni shanhte a na mungdan a shang gumhpraw ni law law yu wa ahkying aten hta e, dai kaw na masha lung wa sa du ai kaw na gumhpraw law law lu ai. Masha gaw akyang kaja wa jang, tinang a na atsam ningja lam ni ma yet yet mai rawt wa re majaw, Switzerland mungdan ngu gaw kangka ai ngu hte na mungkan ting kam tawn da gumhpraw dum ni a na daju hku na gaw ga. Shanhte a na shapraw dat ai arung arai ni gaw, wa ndai Swiss amyu ni gaw bungli hpe chye lap ai galoi galaw amyu ni re ai. Swiss amyu ni nga yang gaw, ndai ni hpe gaw mai kam ai, ngu ai hku na, shanhte lama mi shapraw dat sagan Swiss made nga hte gaw, kalak lata na mungkan kaw na masha ni kam ai myit hte manu shapraw shadan mu. Rai nna, ya dai ni anhte a na prat hkrun lam hpe, ya dai ni anhte a na shawng lam hta, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna tsun naw wa ahkying aten hta e, anhte kaw nga nga ai nhprang ni hpe mai kaja hte na anhte tsawm hpren hparan lu na matu, anhte a sanggawm sa lam hta e ngang kang ai hte e, kring mading re kangka myit hta npawt hkridun shatai ai, atsam ningja sharawt lu ai, shayi shadang ni hpe e shalat la na matu grai na ahkyak nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, mani mana sha byin mat wa, mabyin masa lam ni law law nga ai. Dai ni anhte mungkan hpe na labau ginsi hpe anhte bai yu wa ahkying aten hta e, anhte naw kaba wa 1980 ning hta e, Made in China ngu na gaw anhte e, roi shagoi nga na shaning ning rai, arung arai ni hpe shapraw nga mungdan. Namdung pa naw atsawm ai n re i, ai n re shara gaw, shanhte nga chyinghkang loi ning chye la ai amyu hku na nga lai wa ai. Rai timung, anhte masha jahpan ye de law a wa, hpa majaw anhte mungdan gaw naw matsan taw nga ai. Galoi rai timung, i palawk apya sha hpun la di na, man hkung hkam mi gaw na hpai la ai na i, shanhte a na prat hkrun lam hpe gaw gap, lagaw leng kabye ai prat kaw na n lai hkra. Dai hpe Miwa ningbaw ningla ni shanhte kalang ta dum dat ai hkying dan na, wow! Anhte kaw nga nga nhprang gade law timung, masha n-gun n kaja yang gaw hkai n byin sai. Dai gaw social transformation hpe shanhte galaw wa ahkying ten hta, ya dai ni anhte shagrau nga nga, ma ni a na prat hkrun lam hpe, gara hku gaw gap na ngu ai hpe shanhte na npawt hkridun shatai na, akyang kaja magang sai masha kaba ni hpe gaw, lit kawp hte hkang zing, akyang kaja na, n kaja na hpe rai n chye lata la she, ma ni a na sanggawm sa lam hta, mai kaja akyang ni hpe gawm hkalum na matu, htaw, kindergarten kaw na shanhte na ma ni a na prat hpe gara hku gaw gap na, nation building hpe sharawt wa ahkying aten hta e, shaning 30 ngu ai lapran hta ya dai ni, mungkan hta e n-gun kaba dik htum ngu na tsun lai wa sai sanat mungdan ni manaw, kahpa shadawn nna ga shaga ra madang de du ai mungdan de re wa sai re ai. Tsawra ai nu wa ni, ngai hpa hpe tsun mayu ta nga yang, dai ni nang ngai anhte bau nga ga, anhte sharin nga ga, anhte shalat shapan nga ga, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam ngu gaw, mungdan langai gaw gap ai lam hta, nang ngai anhte gara hku nna me hkyen lajang let, shakut shaja dat ai ngu hta hkan nna, mungdan gaw gap ai lam hta grai ahkyak ai, labau ginsi langai hku na mai lawm wa mu hpe dum na matu, nhprang hta e, anhte a sanggawm sa lam ni gade ahkyak ai ngu hpe, nambat langai ga hpaw hku na hkawm dun yu re ai. Nambat lahkawng hta e, ndai anhte kashu kasha ni hpe e, prat hpe gaw gap ya nga ahkying aten hta e, dai ni a anhte a na nga pra masa lam, dai ni na anhte mabyin hpe ma, anhte shinggrau let naw myit shachyaw ra na re ai. Dai ni na mungkan kaw nna, htingbu htingbyen hpe tsawra ra, makau grup yin hpe tsawra ra ai ngu ai lam ni ndai hte hpe, gara kaw na pru wa, Hkristan ni a na makam kaw na pru wa re ai. Matsan chyaren hkrum hkra nga ni a na sanggawm sa lam hta gara hku lakawn la na, Hkristan ni kaw na sa wa re ai. Social welfare, ya dai ni anhte ni e, low income hku na social benefit ni hpe anhte gara hku htuk sha na law ngu hkrai hpe anhte gyam taw n mai. Dai ni gara hku kaw na pru wa ta ai, anhte Hkristan ni a na shada lakawn lanawn hkat dai ngu ai core value kaw na, Christian value kaw na pru wa. Tsi rung tsi gawk ni gara kaw na pru wa shadu hpa, anhte Hkristan ni a na, machyi makaw ana zunli ni hkrum hkra nga ni hpe lakawn lanawn ai Madu Yesu Hkristu a na shamai shatsai ai lam hta e, Hkristan nhpung ahpawng ni hku na, ndai idea ndai ni hpe implement galaw i, shanhte ta hkrang shawa dat ai, tsi rung tsi gawk mungkan na labau Hkristan ni shawng galaw hpa re ai. Dai ni na tsawm htap ai mai kaja lam ni hpe Hkristan ni a na mungga hta mahta nna galaw wa lam ni law law, labau hku na nga lai wa sai. Dai hta ya dai ni chyawm e gaw, Hkristan ngu nna tsun lu gaw, Hkristu a na mungga lam hta e, prat hkrum lam hpe myit sawn shachyaw nna, dai hta e prat hpe gaw gap nna, shinglung hpawng hta e shatsawm jahtap ai lam hpe galaw na ngu hta e. Madu Yesu myit ai hku n re ai sha, tinang a na hkum sai kayut ai hku na individualistic society byin maw wa let ai. Nang grau ngai grau nga nna shada kashun kashe rai na i, amyu myu na manawn masham amyu myu lam ni, nye ahkaw ahkang re ai ngu hta na lashun tek nna, prat hpe gaw gap yu gaw, dai ni mungkan hta sa magang ai byin wa re ai. Dai ni gaw ma nhtoi ma rai taw ga mi, ma ni a na prat hkrum lam hta, gade daram myit kajawng hpa lam ni byin taw nga ta nga yang, anhte a na htingbu gat ra rai nga, target, dai ning laman sha byin nga myit byin masat nu wa ni nkau mi dum na re ai. Manu maka rai na target ndai mani kaw na du hkra, shanhte na sales ni e yet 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 hkrat wa, hpa majaw ni, shanhte a na ma ni a na sumla soi ai kaw n nga, ma ni a na ginsup rai ni hta e, num shada la shada nga sha hkat ai ngu gaw, ndai gaw, hpa mungkan a na htung lai let langai hku na rai mat sai. Law law lam nu wa ni hpe tsun nga, mungga hta mara ngu nna shalawm da lam ni, dai ni na shinggyim a na kasit ai lam ni hta yu maya shara du nga. Dai it's okay ngu hku na, num shada la shada rai rai na i, kaw lakai rai na, twe hkat gaw sumla ni hta ma ni hpe yawng chye na matu galaw bang wa jang, Hkristan myit, Hkristan manu hpe naw manat mayu ni jawm garu nna, gat masa jawm wa ai. Hkrit hpa re. Florida Governor Ron DeSantis, ya Disney hte manu maka manghkang byin ra i chyan. Florida Governor wa hku na gaw elementary school kaw e, gender hte seng ai choice hpe n bang ya na matu, ma ni a na myit gasat a dai zawn re ngu, it's okay ngu ai hku na n rai wa na matu, di ga ngu ai hpe Disney ninghkap, shanhte na show kaba langai mi gaw, ladies and gentlemen, boys and girls ngu ai hpe dai cloth hpe hpyup gaw, ndai ngu na introduction greetings galaw ngu gaw, kaga ni hpe anhte shinggan gaw ai tai ai majaw nga na hpyup shade. Ya gasat hkat taw nga ma, kadai dam na kun jaw ai n chye. Timung jahtum gaw mungga gaw dam ra i, anhte na sung gawm sa. Ngu mi gaw, dai zawn re nga pra masa lam hta, anhte kashu kasha ni hpe shani ya dai gaw ai, ma ni hte ni ai ga shadawn lahkawng hpe tsun dan ai ga sha. Anhte kashu kasha ni hpe anhte bau maka na, anhte kashu kasha ni hpe sharin na, shalat na ngu nna, anhte pandung hpang na, anhte galaw nga ga ahkying aten hta e, dai ni na mungkan gaw anhte hpe hkrit hpa mabyin masa lam de e, tsawmra htu kanawng wa na mabyin masa hpe e, anhte mu nga ga ai re. Dai hta nang ngai anhte dai hka leng hta n lup tsim mat na matu gaw, dai ma ni hpe bau nga, dai ma ni hpe sharin nga, dai ma ni hpe shalat jahpat nga, anhte kanu kawa ni nan gaw, gara mahta gaw mungga hku jaw ai re ai ngu ai hpe lashum tek ai na, mungga hpe shangang na ahkying aten re. Ndai lam hpe Sunday school sara sara num ni galaw, hpung sara ni galaw na re no. Galaw na re, rai timung, hpung sara ni, Sunday school sara ma ni hte gaw, bat ni na hkying mung lahkawng she hkrum ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni nan, mungga hpe chyai la bai chye hku na n re sha, mungga hta gara gaw jaw ai n jaw ngu hpe e, lashum tek nna, manoi manat lu na matu gaw, mungga hpe hkaja ni, dai mungga hpe hkaja nna chye ginlen ai ni byin tai lu na matu, dai ni anhte ahkyak nga ga ai re ai. Dai majaw, myu hte mungdan hpe gaw gap na lam hta ahkyak ai kashu kasha ni ngu na tsun wa ahkying aten hta e, nambat langai, anhte hpe gaw, ma ni hpe n gawn n sawn, anhte tsep gaw n mai di na re ai. Ma ni hpe manu shadan na na re, shanhte hpe prat hpe pawng kaba ai ma. Nye hta ning-yang wa hti ma wa sai, Marku a laika daw kaba 3, kaji 13 kaw na 16, ngai bai hti sa na re. Anhte yawng chye chyalu zat lam langai mi rai nga. Dai ni mi na nhtoi hta kanu kawa ni gaw Madu Yesu hpang de ma ni hpe htawk ya na shaman ya na matu woi sa, sape ni pat hku. Madu Yesu ku kawn ai e, Chyum laika hta Madu Yesu ku kawn ai lam law law nau n lawm ai. Ahkyak dik ai lam hta ma ni hpe e, Karai Kasang hpang de woi sa hpe pat hkum ai lam hpe, Madu Yesu nan nu u ga, hku n? Nambat lahkawng hta e, Karai Kasang a nawku htingnu hpe damya lungpu shatai yang na, gat ra shatai u. Namnak lawhpa myit hte rai na, Karai Kasang a nawku htingnu hpe e, amyu myu rai na, gang chyalang galaw hpe wa mu jang, Madu Yesu Hkristu manu makau hku nna daru lam hpe anhte mu ma. Ya dai ni nang e anhte a na singwang sa lam hta e, ma ni hpe manu shadan ai Yesu a mungga hta, anhte ma ni hpe shalat jahpat na ngu na tsun wa lam hta, Yesu a mungga hta numsha ni, wa kasha ni, mungga hta dai hku tsun tawn da re lu yaw, ngu ai lam hpe atsawm sha chye tsun dat nna, ma ni a na singwang sa lam hpe, Karai Kasang hpang de woi sa na, ni hkyep ai prat hkrun lam hpe gaw gap ya na matu gaw, dai ni nang e anhte madu wa ni a na myit rai nga re ai. Anhte shinggyim wuhpawng hta gaw, i, ya dai Madu Yesu Hkristu na ban prat kaw mung dai rai nga, ma ngu ai hpe gaw, nau wa manu n shareng shi a prat re ai dai prat hta e gaw, Madu Yesu a prat pyi hkum tsun le, ya anhte chyawm ai gaw, i, nawku daw jang, dai ma ni hpe shawng jaw sha ga law, ngu na anhte ma ni hpe gaw chye n sa jaw wa sai. Ngoi anhte naw kaba wa shaloi gaw, i, dinghku zuphpawng nga yang mung, hpa kun, ta gu kun, hpa kun hte lu jaw sha ku ai, anhte ma ni mung yak kwat shagu gaw dinghku hpawng nga na ga, wora lap yak gaw hpaw mungga kun i ngu na masem ai re gaw, ta gu nga jang, e, wora maga hkau soi, e, hkau soi maga de gat na, hkau soi maga nga jang gaw, wora nta hpa lu da kun nga, kun nga kajai re nga lu nga, dai de hpe shi de rai nga i. Im law jaw law ya ten hta e, ma ni, ma ni nga gaw, htaw namdum lam de, namdum lam de, hpyen di maw, nga rai nga. Ma ni hpe nau n sa n jaw ai prat langai mi nga ai. Ma nhtoi byin tai wa lam hpe nan anhte yu wa ahkying ten hta e, nambat lahkawng mungkan majan ngut ai ahkying aten hta, manu maka rai nna, mungdan ni law law gaw dap hkun kaw galwi mat ai i? Yawng wan yam ni a hkan e, bawm ni a marang e, yawng mare kahtawng ni marawng marang ni ma. Sak hkrung hkawm sa lam a matu, prat hkrun lam hpe bai gaw sharawt la ra ai rai nang gaw, ma ni hpe gawn na matu aten n lu jaw mat gaw, ma ni gaw lam ntsa hkan e prang hkawm rai i? Kanu kawa n lu mat ai ni a na ma ni a na prat hkrun lam nga timung, matsan charen hkrum maw wa mabyin masa lam hta e, na gudi tawng hta gaw n byin sai. Shinggyim wuhpawng a na shawng lam hpe gaw gap na ngu gaw, anhte ma ni hpe gara hku manu shadan let, bau maka shada jahpat ai ngu ai, ndai kaw ahkyak ai nga majaw, 1919 ning kaw na, ma masat laban ngu hku na galaw nna, how important the children that we have in our life ngu hpe chye na lu na matu i, anhte hpe Karai Kasang jaw nta kashu kasha ni ngu gaw, anhte a na prat hkrun lam a matu gade ahkyak ai, shinggyim wuhpawng a matu gade ahkyak ai ngu hpe, dai machye machyang ningmu hpe jahpaw na matu ma nhtoi ngu ai lam hpe galaw hpang ai re ai lam hpe e chye lu ga ai re ai. Rai gaw, ma ni hpe lakawn lanawn na, manu shadan na, hkum shinggan ngu nna tsun wa ahkying aten hta e, ma nhtoi re majaw, i dai ahkyak ai lam shi, hpa majaw ndai lam hpe galaw ra nga tang gaw, lam shi hpe tsun mayu re. Langai gaw, ma ni gaw tsawra matsan dum ai hpe hkam la ra ai. Nu wa ni she yu dat yu ga, ma ni hpe anhte adup ajin di dat na, anhte kanu kawa ni a matu atsam hkrai kaba re ai. Anhte kanu kawa ni e ma ni hpe ahkre, ma ni hpe kabat ngut ai shaloi she, ta wa na tawk di kaw na zawn na, anhte myit kachyi ai, i, rai timung, jahkring jahkra na pawt mayu myit a hkan e, anhte byin chye. Ma ni a na prat gaw, masha kaba ni sha matsan n dum la yang, n mai byin ai re ai. Dai hpe myit dum ai majaw, ma ni gaw tsawra matsan dum ai lam hkam la ra. N mai shinggan ai, manu shadan ga ngu na tsun na, tsawra myit hpe jaw ga ngu ai. Lahkawng hta malu masha kaja hte tsi lajang ai lam hpe hkam la ra. E, ma re law nga ni na, hpa ting mai sha dat ai, bai shanhte gaw n chye, nyau shat ram hte sha gaw n mai re lu. Tsawra ai nu wa ni, anhte, o, anhte kanu kana jan hpau yu seng ing ma marun kanu wa ma sumpung ni hpe breakfast kaw, shapaw shagu hkyen na re ngu hpe jaw kam ai le, i dai shapaw sha hkyen di na sumla kyen ra gaw jaw n rai na re na hka. Atsawm sha na hkum hkum lum lum rai na hkyen lajang tawn, ai, ngai kabu dawa le, kabu dawa le, ngai shagrau dat ai, i kanu kaja shingni nan rai sai law. Anhte kawa ni mung mai galaw le i? Ya kalang na yang gaw, anhte gaw aten n lu ga ai, wora n byin ai, ndai n byin ai nga hte na, chyai lap ai n di gaw sha, sha hku ngu langai mi ndai gaw, anhte family life a na matu gade ahkyak ai, ngu ai ndai hpe e. Ngu mayu gaw, hot meal ngu gaw, English masha ni grai manu shadan ai re. Hot meal ngu gaw, nta gaw hkyen lajang na, nta gaw tinang hkan na, dum dum hkye hkye na, kaw lakai na, jawm sha, mai byin masa hpe hot meal nga na la tsun tsun. Dai hpe anhte galaw. Nambat masum hta tinang a amyu madu lu ai ahkaw ahkang lu ra ai. Who we are. Wunpawng rai yang, wunpawng langai hku na maka kumla hte rai na, woi awn awn ba kaba wa ra, dai lam hpe. Shabyi shabrai n jaw ai sha hpaji sharin na ahkang lu ra ai. Pyaw pyaw hte hpring sa aten lu ra ai. Kru hta e, ma ni a atsam ningja hpe saw ya ra ai. Masha mung gaw, n sharin yang hpa mung n chye ai gaw masha gaw. Sharin yang chye wa, dan ningja hte sharawt ai gaw lam hta e, rights to learn, rights to learn. Nye Filipino manang langai mi gaw, manang mungdan ni grai rawt jat galu kaba ai, nga na tsun wa ten hta. Anhte mung kaji nga ten hta, ning rai hkaja lu na hkawhkam lu taw gaw. Dai yawn madai let shi mahkawn langai ga, if possible, I would like to see like other people see. If possible, I would like to read as other people can read. If possible, I would like to learn as other people are learning, nga na mahkawn langai mi shi hpa. Tsawra ai nu wa ni, ningja sharawt ya na matu, anhte masha kaba myit na ni, ru yak hkrum ai ten hta e, lawan dik ai hku na marum la ra ai. Anhte yawng chye ga i? Jahten shabya, jahten labye byin jang, alak mi matsan dum marum la hkrum ra ai. Disable byin mat wa ai. Ya dai ni na ga hku na gaw, dai hpe tsun dat yang ma ni grai hkra na tsang ai majaw, differently able. Shanhte hta byin hkrum hkra mat ai mabyin masa lam hta, shanhte alak mi na gara hpe ningja hpe mai sharawt na gaw hpe galaw ya ra. Amyu sai shan nawku htung n ginhka kau rai mai ai. Ma ni a na prat hkrun lam hpe ni galoi mung, mungkan masha yawng hte jinghku hku lu ai kanawn mazum na lam hpe e lajang ra ra ai. Ngu mi gaw, shanhte na friendship circle hpe woi awn tawn ma kaba na hku hpe e, mungkan Wunpawng hku hku na nan, children rights hku na i ma ni a na hkawhkam hpe e, ngu mi gaw, tawng ya mi aten hta e ma ni a na prat hpe n gawn n sawn di na shinggan gaw ladaw langai mi nga lai wa re majaw, dai hta e shing n rai na matu, matut na dai ni anhte hpe mung shadum nga re ai. Re ai gaw, ndai lam ni gaw ma ni hpe n shinggan ai sha manu shadan na daw rai sa. Re ai gaw, nambat kaba masum hta gaw, kanu kawa ndai, sorry, nambat kaba lahkawng hta e, ndai zawn re ma ni hpe manu shadan hte lakawn lanawn na hta, dai ni nang ngai anhte kanu kawa nan lit hpa baw rai na re ta? Dai gaw, nambat lahkawng hta e, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai lam hpe, dai ni nang ngai anhte sharin la ra na re. Ma ni a na prat hkrun lam hta gaw, ပျော့ပျောင်းသော ဖယောင်းကဲ့သို့ပင် ဖြစ်ပါသည် nga i, hpaji ninghkring ni tsun. Nang gara hku htung bung yang woi bung wa na, nang gara hku woi malan yang, ma ni a na prat gaw malan wa na re. Kawa mung hkaw hkaw yang, kasha mung hkaw hkaw ai nga gaw, i Wunpawng ni a na htung hta ai. Dai majaw, moi, nye wa na tsun tsun ai i, nan nau ni da, tsa ya n tai na matu da, awa nanhte man, nanhte hpe tsa sa mari ya lit ngu na kalang man tsun ga ai. Nan nau ni tsa hkan lu na sa ai majaw, wa nanhte man gaw tsa kalang n lu dan ga ai. Hka yawng shi grai ra ai rai timung, anhte kashu kasha ni lu wa ahkying aten hta, nye kasha ni hkan lu na ra ai, nga shi tsam di na, dai lam hpe kau tawn da. Ngu mi gaw, anhte a na prat ban hkrun lam hta e, mai kaja sumtawng sa lam gaw, mungga lam hta e, ngai naw kaji nga dat ai, nye wa hpe ngai naw dum ai e. La hkum hpawng nga jang, shi ngai hpe woi sa, Sunday school nga jang, awa wa sin dum taw re. Make sure that I am happy in my Sunday school. Sunday school hta e tsawm sha na tu, galu kaba wa lu na shi na tu ai. Chyum laika hta hpa baw tsun na ta nga, Karai Kasang a mungga lam hta anhte law law lam i ma ni na bat di hkan mung anhte hkum sara ni law law tsun taw nga, tara jahprang laika hta e. Israela amyu e madat u, dai ni gaw anhte Wunpawng ni re ai majaw, Wunpawng amyu ni e madat la mu. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai, dai na a Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Ga ndai hpe na a nsha ni hpe mung, nang sharin achyin ya nga na nna rai nngai. Nta e dung nga let mung, rawt wa yang mung, lam e hkawk sa let mung, taw nga rawt wa ten mung, dai ga hpe e a tsun nga na rai nngai. Tsawra ai nu wa ni e, anhte kanu kawa ni na lit gaw, mungga hpe nang ngai anhte sharin ga ngu na tsun dat ai ten hta, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang Mawshe hku na shadum ai gaw, na ningshu ningsha ni hpe kanu kawa ni e ma ni hpe Karai Kasang hpe tsawra na matu sharin u sha nna tawn da. Nye hta hti ma wa mungga hta e Israela amyu sha e madat u, na e du na Karai Kasang hpe e na myit masin mahkra, na kraw lawang mahkra hte, na n-gun lagaw mahkra hte, nang, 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 ngai, ngai, anhte kaba ai ni, anhte kaba ai ni nan Karai Kasang hpe myit masin, kraw lawang, n-gun lagaw mahkra hte tsawra ai shaloi, ma ni hpe gaw yu la na. Then, hpang na step gaw hpa rai nga, dai ga hpe na a kashu kasha ni hpe na sharin ai. Dai rai yang, dai ni anhte ma nhtoi masat laban hta e, prat hkrun lam hpe anhte gaw gap nga ga ai ting ga, lai sai ten hta ngai aten n lu na mungga n hti, mungga n hti jang, dai mungga hpe anhte kashu kasha ni hpe nang ngai anhte gara hku byin dan na re ta? Tsawra ai nu wa ni, tsawra ai nu wa ni, ngai law law laknak sakse hkam ai i? Dai ni ngai Mawshe a lam hpe tsun ai ten hku hta nu hpe dum ai. Yawsep a lam hpe tsun wa ai ten hta ngai nu hpe dum nga nngai. Yawshu hte Hkaleb, kinyu ni a lam hpe ngai jahka ai ten hta nu hpe ngai dum ai. Madu Yesu a na lam hpe tsun wa ai ten hta nu hpe ngai dum ai. Kasa ni a na lam hpe tsun jahta wa ai ten hta, Esra, Luka zawn re lam ni hpe tsun wa jang, nu hpe ngai dum ai, shi mung ga theologian rai nga, ma e, nu sha e, sara ni tsun yang, Luka ngu ai kasa wa gaw tsi sara ma re ta, hpa majaw ngai sara wun grai tai mayu lai wa rai majaw i, nu ngai hpe tsun da dat. Dai tsi sara wun wa mung magam gun tai wa mai gaw re lu, nu e, nu sha e. Luka na lam hpe shi tum baw kre n chye tim, sara ni tsun dan ai hpe kasha ni hpe bai gin yen ai. Dai ya nang gaw tsun taw nga gaw, anhte mungga madat la ai ni kanu kawa ni na lit hta i, dai mungga dai hpe nang ngai anhte a hkum gun kau. Wa sha e, sara ni tsun yang shing maning she nga nga, nu sha e, sara ni tsun yang ning shing maning nga, mungga gaw ning nga tsun nga, Chyum laika hta ning nga re lu. Dai lam ni hpe dai ni nang ngai anhte kashu kasha ni hpe e gin yen ra na re ai. Tsawra ai nu wa, dai ni na ja la ai mungkan hta e, nang ngai anhte aten n dang lu na daram, anhte hpe shakyin da gaw, Satan re ngu hpe myit la nna, dai Satan hpe shinggan kau na matu gaw, ngai aten la di ai mungga hpe ngai hkaja ra sai. Dai ni mi hta e, chyum daw langai mi hpe ma pyi naw, ngai hti nna nye kashu kasha ni hpe ngai gin dan na rai nit ngu ai hpe, dai ni ma nhtoi gaw anhte kanu kawa ni jawm taw dat ga. Lahkawng masum hta e, dai ni Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai kashu kasha ni a na prat hkrun lam hpe anhte gaw gap ga ngu na tsun wa ai ten hta e, dai anhte ga kang na matu, ren na matu, kanu kawa hpe tsawra hkrit hkungga ai hte kashu kasha ni hpe mung anhte bau ra, shalat ra, sharin ra lu law, wa ni. Jackie Chan gaw, English ga a dawn a htan nga na shaga gaw, i nanhte nlang hte mung mu ga sa na re, ngu na ngai shadu ai yang, shi kasha na lam hpe tsun ai, i moi gaw shanhte e na, shat sha yang na, shat tum mi n mai jahkrat ai nga i. Ya gaw, anhte kashu kasha nkau mi gaw shat shat mai gaw, kamera she shana hkaw kau rai gaw, nsin mi a shadut i. Shat tum mi n mai jahkrat ai nga na kanu kawa si gan galaw, kanu kawa na man kaw lai jang, gaw kum na lai ra ai, ga hpe shi tsun dan. Ya gaw, da, nye nta shang wa hte, nye kasha na gyep jin da, wora ga de taw mi taw, ngai mi gaw, dang ga de ning gale taw nga i. Dai na ga shaga taw, ka o shi ging masup taw na, lagaw kaw ning hku marawng na di na she, hai hte, na ging masup taw, stand up, stand up, ngu na shi galap na tsun di na, nang ngai hpe ga hkrang hku shaga, kasha hpe sharin ai lam hpe i shi tsun dan. Dai ni na mungkan gaw, anhte woi pra nga ai ndai shinggyim hpawng gaw, n sang taw jang, anhte hpe, e, hei jum, nga wa gaw, aten re lu. Shawng ma na pra ai amyu ni gaw, garu nga ma ai dai hpe, ya hte shani ma ngai Islam langai hte shaga dan na, anhte kaba wa dan hta sa. We never call our teacher by name. We have to call sir or madam, ngu na shaga ra ai. Dai ni anhte makau grup yin hta e yu wa dan hta e, shinggyim mahpawng hta anhte kanu kawa ni mung, man, we have to be friend, yeah. Kalang lang gaw anhte gaw ma ni a matu friend re, yeah. We have to be the best friend. But in the meantime, you are still our children and we are still your parents. Mungga hta asan sa tsun da ya na gaw kashu kasha ni yaw, children, please listen to me, okay? When you guys are making relationship or whatever, when you guys are interacting or talking, nu wa ni hte ga shaga ahkying ten hta, respect, dai hpe hkya. Mungga hta anhte hpe sharin ai, Ehpesu mare na kanu kawa ni hpe sharin ai ahkying ten hta, ma ni hpe sharin ai ten hta, ndai lawm nga. Ma ni e, nanhte a kanu kawa hpe dai matu hta madat mara nga u. Mungga lam hta e kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang hpe kamsham ai rai majaw, dai Karai Kasang a na lawu hprut, anhte hpe bau maka nga, shari chyen nga, godly parents. Dai ni hpe gara hku hkungga lara na matu nau tsun. Na a prat gaw dai mungdan hta galu nga lit ga, dai rai nga, nang nga mu nga mai hkrum u ga. Na nnu yan nnu hpe hkungga lara di u. Ya dai ni anhte bau maka nga, anhte shinggyim nhpawng hta i, dai zawn e culture ni pye yet rai na si sham ma wa de. Anhte sadi ra law nu wa ni. Dai yang ma nhtoi anhte kalang bai du ai aten hta i, dinghku tsun ai, "Hey, I'm your parent, I'm your dad, I'm your mom," hkam ma ngu di na, hpaw n re. Shanhte hpe anhte chye na shangun ra lam, how much we love you. Dai love dai hpe anhte kashu kasha ni gara hku rai na appreciate galaw hte respect galaw na value tawn na i. Ndai lam ni hpe anhte kashu kasha ni hpe dai ni nang ngai anhte sharin ya ra ahkying aten langai mi rai nga ai. Nambat mali hta gaw, kanu kawa ni hpe tsawra hkrit hkungga chye ai kashu kasha ni gaw, mungkan de pru hkawm sa wa aten hta e, gara hku myi man kaji na lam n nga. Dai rai majaw, anhte gaw, shinggyim nhpawng de, anhte ma ni hpe, Karai Kasang hpe kamsham ai kanu kawa hpe tsawra hkrit hkungga let ai na, shanhte na prat hpe gaw kap jang, mungkan de dat shabrang dat na ahkying aten hta, anhte hpa baw di ra ta nga yang, Karai Kasang hta shanhte kadai re ai, ngu ai lam hpe, anhte sharin dat ya ra na re ai. Ya anhte kanu kawa ni, kalang lang e kashu kasha ni a sumla di ai, ya Facebook ntsa mara ahkying aten anhte a gaw, "My precious one," anhte na tsun tsun re i. Nye a na ade dung kalung dung jung hpa nya kwi kwa i, kali za, chyau kat, nanhte yawng re law. Just as we parents value as a precious kids, precious children, nanhte nlang hte gaw Karai Kasang hta kadai daram manu dan ai re, ngu ai hpe, anhte kashu kasha ni hpe tsun dan ai. Mungkan de pru sa ahkying aten hta, oh, you are sealed with the love of God. You are sealed with the grace of the Lord. Karai Kasang a tsawra ai lam hte nang hpe dazing dawng da sai re yaw. Nu kasha e, wa kasha e, nang hpe shangai wa she, we dedicated your life into the hand of your God. Ma ni hpe dai hku na ap nawng da ai. Hpawt ni hkra ni nga gaw, i dap su ginra de, anhte sa wa ahkying aten, anhte hkalup hkam dat ya na rai nga ai ni hpe. Hkalup hkam dat ai ahkying aten hta, you are already sealed with the grace of the Lord. Yesu a chyeju hta nang hpe dazing dawk da sai re ai, dai majaw, nang gaw Karai Kasang hta kade daram precious byin ai re. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shadum ai dan, Tara Jahprang laika hta e, shanhte wa nga pra na mungdan gaw, Heleni ni da law, Hiti masha ni, Hkanan amyu sha ni, Amori ni hte rau sha na bawng nga na re. Dai zawn e hkying dan hta, dai mungdan hta shanhte nga pra taw nga ni kaning san ai ni rai timung, you are, nanhte chyawm ai gaw, nang gaw na a Karai Kasang Yehowa matu chyoi pra ai amyu rai nga ai. Tara Jahprang laika hta ndai hpe shadum ai law. Nu wa ni hpe ngai law law lang hti dan ga gaw, pru mat wa laika kaw na rai nga, daw kaba 19 gaw. Htaw, shanhte hpe e, Egutu mung na woi shapraw wa ahkying aten hta Karai Kasang kalang tsun ai. Nanhte hpe ngai Egutu mungdan na woi shapraw wa ngu gaw, chyoi pra ai amyu hte hkinjawng mungdan na kumla tai na matu nga na, pru mat wa laika daw kaba 19 gaw, Sina bum gaw tsun ai. Shaning 40 ning bai na ai hkying aten hta, hpawt ni hpra ni nga Yawdan hka rap nna, shanhte wa madu sha na Hkanan mung de wa pra ra na ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang kalang bai shadum dat ai gaw, be careful. Nanhte dai mungdan kaw na masha ni hte rau nga pra wa ahkying aten hta, you have to be different. Shanhte hta laklai ra ngu hpe tsun nga. Ya, dai ni nang ngai anhte America mungdan wa i, dai ni myit ga majaw kaw tsun lai wa hte maren, dai gaw ga shadawn langai lahkawng hpe aten hkungga nna sa dan ai sha. Dai zawn e pra nga ahkying hta, nu kasha e, wa kasha e, nang ngai anhte ndai America mungdan kaw pra timung, shanhte zawn re masha gale n re yaw. Malu male lam hpe Karai Kasang a mungga hte nhtan shai, malu male lam hpe galaw nga ai amyu ni hte nang laklai ra ai. Dai majaw, ya gaw Tara Jahprang laika daw kaba 7 kaji 6 ngu gaw, Mawshe a na final speech ni hta lawm ai rai nga i, shi n lawm sai la dai ni hte. Hpawt ni hpra ni nga ai gaw, tara Mungga gaw law nga sa, Hkanan mung hpe shang madung sha ni nga timung, dai kaw nga manga amyu ni yawng shachyut kau n re. Ya ni anhte America mungdan de sa wa ahkying dan hta mung, dai sha rai nga i, dahkyaw dalam. Nawku htung n bung ai ni hte anhte rau nga ra ai. Amyu htung hkying ningli lam n bung ai ni hte anhte nga ra ai. Ya anhte shana sha i nye kasha hpe ma naw shadum hkra ra ai, "Aba e, nang jawng de sa ahkying aten hta e, gara kaw mi lu timung, you have to show your identity re lu yaw," an wa ni hta de shadum hkat ai. Malu masha sha sumoi kaw du ai ahkying aten hta e, sha ngai lusha chyeju shakawn nang hku kaya alaw ngu na, dai gaw n mai lu. Lu lu lusha lu mu lu hpun nga lam ni mahkra gaw Karai Kasang a chyeju a majaw re ai ngu hpe, we have to praise the Lord for the meal that He has been providing. Dai majaw anhte gaw lusha kyu hpyi ngu ga hpe, ya ga lam gaw, pa tsun tsun ai, kyu hpyi ngu na gaw, ngai n hpyi ai gaw. N de de jaw tawn da, hpyi chyu chyu hpyi jang, ngai maw hpyi zawn nga hkam sha wa i. Karai Kasang ndai hpe lu lu lusha na matu jaw ai hpe chyeju shakawn ai. Before we eat, marai langai ngai, i anhte hpe lu na jaw ai chyeju kaba du sai yaw ngu na, lu dat ai ahkying aten hta jaw ai wa kabu ai hpa, anhte hpe malu masha jaw ai, hpun na bu hkup lawng jaw, rawng na dum nta jaw, jai lang na jang hpraw shaman ni, prat hpe gaw gap lam du hkam sha chyeju jaw, prat hpe gaw gap lam du machye machyang jaw ai, n-gun lagaw jaw ai, dai chyeju ni hpe dai ni nang ngai anhte shakawn. Dai majaw anhte kashu kasha ni a na prat hkrum lam hta Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga, kanu kawa hpe tsawra hkrit hkungga, tinang Karai Kasang hta who we are ngu ai identity hpe anhte lu shalawm dat ya jang, ngai shadu ai. Anhte myit mada nga ai amyu mungdan hku hpe gaw gap ai lam hta, ndai anhte kashu kasha ni ningbaw ningla ni hku na lahkung lahkap hku na lawm wa re ai. Nu wa ni hpe ngai shawng na mungga gaw tsun ga nngai, Saint Augustine ngu ai na kanu. Kasha matu law law lam kyu hpyi let ai na, kasha lam dam na timung hpyi ai, amyu myu hpyi ai dan hta. Jahtum shi kasha lani mi na nhtoi hta chyawm ai gaw, dai ni hpung ni law law a na, manu maka ningja rawng ai Karai Kasang mung kaba Saint Augustine ngu na byin wa ten nga lai wa sai re ai. Kanu hpa sakse hkam a ta nga yang, nu wa ni, a son of so many prayer never be lost. Akyu hpyi ga hte galoi mung bunghkup ya taw nga ai, na shadang sha. Ya ma, anhte hpe tsun ra ai, children of so many prayer never be lost. Kyu hpyi lam hte bunghkup ya nga anhte kashu kasha ni mungkan na lam hta galoi lam n dam ai ngu hpe, dai ni nang ngai anhte myit dum na ra re ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte maigan ga e pra ga ai. Jahtum hku na ngai Mawshe a kanu hte hpungdim na re ai. Mawshe kanu gaw, kasha hpe i n ja n hpra let kasha na asak lu hkye na matu, hka kaw shayawng kau ra ahkying aten hta e, kana Miriam hpe bai hkan je la shangun hkan yu ngut ai ta? Jahtum gaw Hpara-u a shayi sha lata kaw du mat ai hpang, shi chyu chyu kanu hku na magam gun lu ahkang bai lu. Chyum laika kaw tsun ai gaw, Hkawhkwan wa laika daw kaba 2 baw daw hpe anhte hti yu dat hta, shi kaba wa shaloi Hpara-u hkawhkam hpe bai wa ap ai nga nga i, hkawhkam a shayi sha, dai jang gaw, tawng ya mi shi, ma langai hku na, kanu langai hku na bai lakawn lanawn lu na ahkang lu ai ahkying aten hta e, Mawshe hpe shi a na makam hpe shi tsawm dawk bang dat ai. Shi a amyu htunghking lam hpe gara hku ngu hpe shi sharin dat ya ai taw. Dai re ai majaw, shi a na prat kaba wa ten hta, shi amyu sha ni hpe manam wa groi ai ten hta e, shi adup sat kau na daram kun wa i. Shi hta e Karai Kasang hpe tsawra ai myit, amyu hpe tsawra ai myit, rawng ai na pawn wa dat ai hpa, dai ni nang ngai anhte kanu kawa tai nga ai, ma ni nhtoi hta e anhte kashu kasha ni hpe, makam ningli hpe atsawm sha yin bang ya, hkai bang ya, shapan dat na myit hpe hkyak ai. Nang ngai anhte Karai Kasang hta kadai re ai ngu hpe shanhte chye kau ai hpa, anhte amyu sha ni kaning san ai re ai ngu hpe chye lu na matu, anhte galaw ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, manu dan ai masha tai na matu gaw, manu shadan na Karai Kasang hta anhte ma ni hpe bau ga. Manu shadan la ai Karai Kasang hta anhte ma ni hpe sharin ga. Manu shadan la ai ma ni Karai Kasang hta e anhte kashu kasha ni hpe e shalat shahkat ga. Ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin ga. Shaloi asak kaba wa timung, shanhte lam n myit na re.